Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizinle yine lif çalışacağız. Fakat sade ve şıklıktan hoşlananlar için bir çalışma yapacağım. Çok sade, aynı zamanda çok kibar ve çok sempatik buldum ben bu lifi. Bu şekilde bir çalışma yapacağız. Zeminimizi bu sefer pudra rengiyle yapacağım. Beyazla üzerindeki süslemeleri yapacağız. Şimdi öncelikle şu tığ numaramı da hemen göstereyim sizlere. 2,10 milimetrelik bir tığ kullanacağım. Bir adet de makasa ihtiyacımız var. Bu malzemeleri temin ettikten sonra lifimizin yapımına geçiş yapabiliriz. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Aynı zamanda videolarımdan haberdar olabilmek için zil butonunu da aktif edebilirsiniz. Şimdi lifin yapımına geçelim. Öncelikle pudra rengimizi alıyoruz ve zeminimizi hazırlamaya başlıyoruz. İpimi tığıma sabitledim. 1, 2, 3 ve 4 adet zincirimi çektikten sonra ilk çekmiş olduğum zincirin içerisine girerek şu şekilde bir halka elde etmiş olduk. Sonra bu halkanın içerisine girerek yine sabitleme yapıyorum. İpimi uzattım, bakın. Fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. 2, 3. Üçlü ya da dörtlü sarabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre. Fıstığımı kapattım. 1, 2 zincir çektim. Tekrardan ipimi tığıma doladım. Aynı yuvaya batarak bir fıstık daha yapıyoruz. Tekrar fıstığımı kapattım. Yine 2 zincir çekiyorum. Bir fıstık daha. Bu halkanın içerisine toplamda 6 adet fıstık olana kadar devam edelim fıstıklarımızı yapmaya. Aralara ikişer tane de zincir çekiyoruz. İlk sıramızı tamamladık. Eğer bu ilk yapmış olduğumuz yuvarlağımız şuralardan kastırıyorsa zincirinizi 3 adet çekebilirsiniz. Zincirinizi çok sıkı çekiyor olabilirsiniz. O yüzden 3'e çıkartın. Şimdi ilk araya şöyle batıyorum. İpimi uzattım. Yine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. 2 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Aynı boşluğa tekrardan batıyorum. Bir fıstık daha elde etmiş olduk. 2 zincir çektim. Şimdi bu sırayı da her çekmiş olduğumuz 2 zincirlik alan arasına 2 fıstık olana kadar devam ediyoruz. Şimdi karşı araya batıyorum. 2 zincir çekmiştim. Bir fıstık yapıyorum. 2 zincir çekeceğim. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapacağım. Dediğim gibi zincirlerinizi eğer çok sıkı çekiyorsanız burada yine üçlü zincirde çekebilirsiniz. Her araya 2 fıstık olacak şekilde dolduralım sıramızı. Sıramızı tamamladık. Her bir 2 zincire ikişer tane fıstık yaparak. Şimdi bu sırada artık modelin kendisini kurmaya başlayacağız. İpimi uzattım. Şimdi şuradaki fıstığın tepesine batarak fıstıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Tepesine değil, çok özür diliyorum. Şu araya batalım hemen. Şöyle. İlk 2 fıstık arasına yine 2 fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. 2 zincir. Aynı araya batıyorum. Tekrardan bir fıstık daha yapıyorum. 2 zincir. Tığımın başına doladım, karşı araya batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. İki zincir çektim. Şöyle.
Şimdi tığımın başına doladım. Karşı iki araya batıyorum. Bir tane ikili fıstık, bir tane tekli fıstık. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. 2 zincir çektim. Tekrar aynı araya batıyorum. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Karşı araya batıyorum. Şöyle bakın. 2 1 2 1 buraya 2. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Sıramızın sonuna kadar bir tane tekli, bir tane ikili fıstık yapana kadar devam ettik. Bizim buradaki bunu yapma amacımız yine yıldız tekniği lifindeki yaptığımız gibi 6 adet parça elde etmiş olacağız. Şimdi yine 2 zinciri çekiyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bakın karşı fıstığın tepesine batıyorum. Artık bundan sonra sabit olarak gidecek. Şimdi burada yapacağımız işlem ve sonraki sıralarda yapacağımız işlem tamamıyla aynı. Şimdi bakın şurada 2 tane fıstık yapmıştık. Yine aynı boşluğa batarak 2 adet fıstık elde ediyoruz. Fıstığımı kapattım, 2 zincir çektim. Bakın şuraya tekli fıstık yapmıştık. Bu tekli fıstığın bir sağına fıstık yapıyoruz, bir de sol tarafına yapıyoruz. 2 zincir çektim. Bakın şimdi karşı tarafa batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Kapattım. Yine 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. İkili olan fıstığın arasına batıp buraya 2 adet fıstık yapacağım. Yine araya 2 zincir çekerek. İki zincir çektim. Karşı araya batacağım. Bundan sonraki mantığımız hep bu şekilde. Şimdi bu sırada 2 fıstık, 2 tane tekli fıstık ve 2 fıstık. Bir sonraki sırada burası artık hep sabit gidecek arkadaşlar. Bakın sadece şu aralardaki fıstıkların sağlarına ve sollarına birer tane yapacağız. Şöyle bir sonraki sırada ikili fıstığı yine buraya yapıp 1, 2, 3 tane tekli fıstık. Bir sonraki sırada 4 tane tekli fıstık şeklinde buralar sabit kalacak şekilde lifimizi istediğimiz boyuta kadar getirelim. Evet, artırmalarımızı bakın. Şu kadar yaptım ben. Yani şuradaki ikili fıstık arasında 2, 4, 6 ve 8 adet olana kadar devam ettim. Şöyle göstereyim. Tabii yine bunu sizler 8 fıstık değil de 10 fıstık da yapabilirsiniz. Eğer sizin için aradaki fıstık sayısı 7 tane yeterliyse o şekilde de yapabilirsiniz. Yani tamamıyla istediğiniz büyüklüğe kalmış olan bir durum. Şimdi kenar çalışmasını nasıl yapıyoruz? Burada ben şöyle bir teknik uyguladım. Her fıstığın tepesine birer tane yani boşluğa birer tane batarak fıstık yapıp tepesine de pimpirik yaparak devam ediyoruz. Aralarda ise zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. İpimi tığıma doladım. Boşluğa battım. Kenar fıstığı yaptığımız için beşli ya da altılı burayı sarabilirsiniz. Dolgundurabilmesi için ipinizin inceliğine, kalınlığına göre. Şimdi 2 3 zincir çektim, tepeye batıyorum. 1 2 3 zincir çektim, tepeye battım. 1 2 3 zincir çektim ve tepesine battım. Sık iğne şeklinde. Şimdi tekrardan tığıma ipimi doladım. Karşı araya batıyorum. Bir adet beşli ya da altılı fıstığımı yaptım ve kapatıyorum. 1 2 3 tepeye battım. 1 2 3 tepeye battım. Şöyle bakın. 1 2 3 tepeye tığımın başına dolamadan batıyorum. Karşı araya geldim.
Eğer aralara zincir çekmediğinizde hani lifinizde bir kastırma oluyorsa, yani nasıl diyeyim, üst üste binme oluyorsa ya da gerdirme yaptığınızda hani düzgün durmuyorsa aralara bir tane zincir de çekebilirsiniz. Benim elimin örgüsüne göre araya zincir çekmedim çünkü marullaşma oluştu arkadaşlar. Bunun olmaması için dediğim gibi elinize göre ayarlama yapabilirsiniz. Pimpiriklerimi tamamladım. Tığımın başına doladım. Devam ediyorum. Lifimizin kenar kısmında yapacağımız işlemler bu şekilde. Tabii başka bir teknik de kullanabilirsiniz kenarda ama bence bu gayet kibar oldu ve sade oldu. Tercih edebilirsiniz. Tamamıyla yuvarlak bir lif olduğu için hani üçgen liflerdeki yaptığımız, pardon, yıldız tekniğiyle yaptığımız altılı olan fıstık liflerde, köşelerde ve ara toplamalarda farklı işlemler yapıyorduk. Bu düz yuvarlak olduğu için her bir fıstık arasına bu şekilde batarak kenar çalışmamızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi son fıstığımı yapıyorum. Gayet kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Life ilk başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir çalışma. Şimdi bakın karşı arada şuraya batıyorum. Şöyle 2 zincir çektim. Makas yardımıyla ipimi buradan kopartıp sabitliyorum. Şöyle göstereyim bakın. Gayet kibar oldu. Kenar çalışması da gerçekten çok yakıştı bu modele. Şimdi geldik lifimizi süsleme kısmına. Ben bu lifte gayet kibar durmasını istediğim için ve sade olmasını istediğim için kelebek yapacağım. Sadece her bir dilime birer tane kelebek yapacağız. Beyaz ipimi aldım. Zemini beyaz yapıp üzerine renkli kelebekler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin göz zevkinize kalmış olan bir durum. Ben sade olmasını istediğim için bu şekilde pudra rengi zemin hazırlayıp üzerini beyaz yapacağım. Şimdi zincirlerimizi çekelim. 4 adet zincir çekiyoruz. İlk çekmiş olduğum zincirin içerisine girerek bir tane halka elde etmiş olduk. Halkanın içerisine girdim. Şimdi burada yine fıstık yapacağız. Fakat ilk iki yapmış olduğumuz fıstığın çok uzun olması gerekiyor. Şöyle bakın. Normal fıstıktan biraz daha uzun. Şöyle. 2 3 4 5. Beşli saracağım fıstıklarımı. Eğer ipiniz ince ise altılı yapın lütfen. Kapattım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimi de çektim. Tığımın başına dolamadan geldim. Dibine batıyorum ve bunu kapatıyorum. Şöyle. Tekrar ipimi uzattım. 2 3 4 ve 5. Kapattım. 1 2 3 ve 4. 4 zincirimi çektim. Dibine battım. Kapattım. Şimdi bu iki fıstığın uzun olmasına istinaden şimdiki yapacağımız iki fıstık normal fıstık boyutunda olması gerekiyor. Çok fazla uzun olmayacak çünkü. Bunu da kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine batıyorum.
İpimi uzattım. Şimdi son 4. fıstığımı yapıyorum. 3, 4 ve 5. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine batıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim ve makas yardımıyla ipimi kopartıyorum. Şöyle bakın. İplerimi de temizleyeceğim hemen. Şöyle olacak. Şimdi pudra rengi ipimi alıyorum. Öncelikle bir tane düğüm atıyorum. Şöyle. Herhangi bir işlem yapmadan ipimi doluyorum. Bunu bir kere daha dolayıp şuradan düğüm atacağız. Tabii ilk başta buraya düğüm atmadan da yapabilirsiniz. Sonradan da düğüm atabilirsiniz tabii ki. Hangisi kolayınıza geliyorsa. 2 tane sarmamız yeterli. Şöyle. İkinci düğümü de atalım. Şöyle elimizle de düzeltelim. Şimdi düğümleri atıyorum. Tabii buraları biraz kısaltacağız arkadaşlar. Hemen kısaltıp geliyorum. Şurayı yeniden sardım. Düğümlerimi attım. Şimdi iplerimi kesiyorum. Şöyle. Tam ortaya bu şekilde yerleştireceğiz. Diğer yapmış olduğum kelebekleri de hemen size şöyle konumlandırarak göstereyim. Ben kenarlara yani üzerine bu şekilde bir çalışma yaptım. Gerçekten çok tatlı durdu. Çok da hoşuma gitti. Bu kelebeği farklı şekilde de kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi ortasının boş kalmasını istemediğim için bir lif çiçeği yapacağız şimdi ortasına. Bunları buraya bir iğne yardımıyla dikebilirsiniz. Ben o şekilde çalışacağım çünkü. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. İlk yapmış olduğum zincirin içerisine batarak yine her zamanki gibi öncelikle halkamızı oluşturuyoruz. İpimi uzattım. Şimdi buranın lif çiçeği yapacağımız için yine uzun durmasını istediğimden kaynaklı normal fıstığa göre yine uzun yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Altılı yaptım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, tepesine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, tepesine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, tepesine batıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Geldim, dibine batıyorum. Tekrar ipimi uzatıyorum. Yine altılı bir fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Fıstığımı kapatıyorum. Yine pimpiriklerimi yaparak devam edeceğim. Bu sırayı bu şekilde fıstıklarla devam edelim. Evet, lif çiçeğimizi de tamamlamış olduk. Bakın çok güzel durdu. Gerçekten çok kibar durdu. Şöyle ortaya da yaptıktan sonra lifimizi tamamlamış bulunuyoruz. Videonun sonuna zaten bitmiş halini de tekrar görsel olarak yükleme yapacağım.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olabilmek adına da zil butonunu aktif etmeniz gerekmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.